Jadi ibu-ibu, yakko engka informasi lettu, makkeda nacarita jako yanu, walai deceng, ebburengngi indo beppa makkiring. Walai deceng. Atau setidaknya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'matil iman wal islam. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Saya hormati dan muliakan Alena tomatoa malebbita, orang yang kita tuakan di wilayah Kecamatan Sabbang Paru, gurutta sebagai Ketua Majelis Ulama Kecamatan Sabbang Paru, Gurutta Haji Muhammad Hasim. Semoga beliau tetap diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomalebbiki Bapak Kepala Desa, yang sempat hadir pada siang hari ini, panitia Masjid Syiarul Mukminin Bilaugi, seluruh panitia masjid yang sempat hadir pada siang hari ini, mappammula Masjid Nurul Yakin Liu, sampai dengan Masjid Nurul Yakin Galoggoe, dan mungkin juga ada dari Al Munawwarah yang sempat hadir pada siang hari ini, ibu-ibu majelis taklim yang alhamdulillah semuanya pada masa sehat-sehat, majelis taklim yang siang hari ini lebih banyak jumlahnya dibanding bapak-bapak yang hadir. Kemarin saya di Barat Mamase, hampir seperti ini juga modelnya. Yakko giling ka lo kanang, burane mita, tapi giling ni cedde lo kiri, makkunrai massa mani mega. Jadi pada-pada matero makkeda mega makkunrai hadir ko mauliki. Ibu, pega lo bapak e? Matinroi. Pole angin tello. Tomatoa malebbiki maneng, tokoh masyarakat, tokoh agama, para gurutta, imam desa sempat hadir. Pada laoni mai sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala. Nawalekki addisi-disingeng naripakkeguna hadere ki lalenna onrong mabbarakkae. Nasaba mega silessuretta yaleng addisingeng, naiyakiya de'na pake ki lalenna atturu'e ri yolo malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Sukkuru marajangki essoe to seha-seha mua. Ibu, sehat, Ibu? Sehat, Ibu? Dompeta sehat ma dompeta? Alhamdulillah. Syukur maraja ri Puang Allah Ta'ala, saya merasa berbahagia sekali siang hari ini bertatap muka dengan seluruh orang tua-orang tua saya. Dan hari ini kita saksikan di acara sebelumnya, engka anak-anakta menre yang mungkin jumlahnya puluhan orang. Itu adalah aset kita di kampung ini, Bapak Ibu. De'na iya manenna kampongnge engka sikola agamana. Ibilang-bilang. Jadi, aumafekeng tu seddi kampong, keberuntungan satu kampung, yakku engka ku kampongnge sikola agama pada-pada ku sedeppena masijitta ye. MDA. Kalau tidak salah, santrina denre menre koe. Ya, menre kue. Ini perlu kita rawat dengan baik. Perlu ijampa-jampangi, iyana matu asetta he. Patterru matu perjuangatta idi tomatoae. Nasaba yakku de'na gaga nana magguru mappakkue, tomatoa mani tuli lise ri acarae. Kemarin saya di bagian Sajuangi, indo'na massalawa, indo'na MC, indo'na mabbaca sira, makkedaka iga na matu patterrui, indo'na maneng jama. Tapi di sini alhamdulillah ada nanti aset ke depan. Iyaro matu patterui perjuangatta, maka jaga dengan baik. Amofekeng seddi kampong yakku engka sikola agamana. Weddinni tama jori iyaro, kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wala takun khamsan fatuhlik. Ancajiko guru, berarti ku engka na sikola agama, engka tu gurunna. Pa yakku engka sikola de'gaga gurunna, ya manrasa tu na gurue. Au muta'alliman, tau magguru, berarti engkana ku kampotta ye, engka tona guru, engka tona to magguru, au mustami'an. Yakku menre ananatta denre, engka tona to maringkalinga. Au muhibban, aero mappojiki ku agamae, mappojiki ku paddissengengnge. Wala takun khamsan, aja mutama nomoro lima. Tennia tono guru, de tona massikola, de tona mulo maringkalinga, mucecce toni ku acara mauli, murukkai toni nanakku jokka masijie, tuli muganggu toni sikola-sikola agamae. Fatuhlik, naseng Nabitta, to macilaka iya tu. Coba. Jadi, amufekeng tu Bapak Ibu sikola agamata jampa-jampangi madecengi. Yakku tenniaki guru kue, appojini, dukungi, alengi motivasi gurunna, alengi semangat anak gurunna. Arengkalingani pada denre, maringkalingaki kan? Jadi tamani tu kuro jorie, yakku de'ki gaga kuro di antara keempat itu, maka weddingki jaji to macilakaki. Magai nasaba yakku de natalo maringkalinga, de to natalo magguru, de to namappaguru, de to naidukungi, engka matu nengka sewettu, engka jama-jama ijama tasengngi cocok nasala pale. Tasengngi cocok nasala mage. De nengka to maringkalinga. De to taddukung ku acara mappakkue. Tapi alhamdulillah, ku kampotta e berkat dukungan masyarakat berlangsung acara seperti hari ini. Ibila-bila masiji mammauli engka syutinganna. Berarti dukung ke masyarakat kue. Bila-bila masiji engka syutinganna. Jadi tajengi menre ikuti kiwang. Kupanne taje-taje ikuti kan minggu-minggu menepi. Bapak dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, wappasengi jaga madeceng. Jaga madecengi sikola agamata, Pak Budi, terutama di kampung ini. Kita dukung dengan baik. Ya, perlu ki guru, dan saya yakin sudah ada gurunya, kita komunikasi dengan gurutta di Sengkang, sangat mendukung sekali. Pura serekna wettu ero, mangolo gurutta makkeda, "Pung, engka sikola ripatettong, engka maga anak tama." Makkeda gurutta, "Nak, yakku engka maselleng ku tu kampongnge, patettong sikola agama, engka matu murina." Pesenna gurutta. Ku engka maselleng ku tu kampongnge, patettong sikola agama, engka matu murina. Berarti insya Allah sikola agama ye selleng maneng maki kue, insya Allah engka tu murina, insya Allah ke depan akan semakin berkembang. Jamaah maulid dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kalau tidak salah 25 Rabiul Awal. 25. Semakin lo cappu Rabiul Awal, semakin maruai te maulid. Kemarin malam saya di Amessang. Lotofen no masiji, lotofen. Jadi barakka'na ro kapang maulie, pede lo cappu Rabiul Awal, pede mega to jokka maulid. Tapi ramalangi, pede lo cappu ramalang, pede makurang ta jamaah. Bukan berarti de' nabarakka, mabarakka mato, tapi barakka'na maulie ro, pede lo cappu, pede maruai. Bahkan kemarin di Sajuangi makkeda kepada saya, mabbancangi masiji. Bettuanna ada engka to saliweng turung barakka'na maulie. Nah, hari ini Bapak Ibu Bapak Ibu hadir melaksanakan maulid ini, sitongeng-tongenna lolongekki barakka mage irampe-rampe asenna Nabitta. Na pegi-pegi engka onrong irampe asenna Nabitta, insyaallah engka barakka'na kutu. Iyanatu ku engka gaga yelli irampe asenna Nabitta. Melli oto baru, mabbarasanji. Mabbarasanjiki matoto baru, tennyaki ku bolana, kuki otoe. Kalamatta sicipi-cipi. Magi nakku otoe, tennya ku bolae. Kunitu Ustaz. Barakka'na. Seakan-akan yang dibaca barasanji, kita seakan-akan menghadirkan Rasul di situ, mabbarakkai. Dompet baru, mabbarasanji. Toh? Dompet barasanji itu dompet baru toh? Bola baru, mabbarasanji. Botting baru, mabbarasanji. Botting laung, mabbarasanji to kita ciceng-ciceng. Supaya mabbarakka iyaro bottingnge, pasangangnge. Akika aja memenna barasanji. HP baru, de'pa ga barasanji. Pammulai dibaca. Dupa mi alena to malebbita, tepo maka. Magai supaya engka berkahna iyaro waramparatta. Kenapa? Irampe asenna Nabitta. Jadi kita sebut nama Nabi, sesungguhnya seakan-akan kita menghadirkan Rasulullah. Di untaian hikmah Profesor Nasri Umar saya kutip, makkedai, ku engka majelis muadakan, kau ingin menghadirkan Rasul di situ, maka ada lafaz salawat itu kita baca. Saya yakin ibu majelis taklim hafal ini. Salatullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Iyanaro pi salawat, sibaca salawat, kalau kita ingin menghadirkan Rasul dalam majelis. Jadi ibu, oh ibu, yang ku tappa loki mannoko baca salawat. Jadi, ini hikmah. Tappa baca salawat. Ini salawat ada Toha dan lafaz Yasinnya di situ, itulah seakan-akan kita mengundang Rasul untuk hadir di tengah-tengah kita. Dan saya yakin, keyakinan kita semua, walaupun Rasul sudah meninggal, tapi sebenarnya sepenuh-penuhnya hadir bersama dengan kita siang hari ini karena kita mengadakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa nama yang paling sering disebut ibu? Niga aseng kaminang malewa iteppu? De' nagaga colewa iteppu asenna Nabitta Muhammad. Yapo iyaro asenna artis e, Lesti. Iya mani ulengngi nakiring. Iya mani ulengngi. Ulengngi ro de' gaga ro. Nadapi matu dola teddeni. Tapi nama Rasulullah sebelum kita hadir sudah disebut sampai siang hari ini. Azan berkumandang, asenna Nabitta iteppu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iqamah, nama Muhammad lagi naik. Assempajakki, de' nassa sempajakku diteppu senna. Salawat dan sempajang. Kita berdoa, ada nama Nabi Muhammad. De' natarakka perlu doangi, de' gaga salawat balik. Bahkan malasaki sekalipun kita sebut nama Nabi. Ya ku engka pota mapeddi babuana, bacangi salawat ketemu. Menyebut nama Nabi, tappa tenre cedde, pusina cedde, na aja mau aku, Pak. Pede maladde itu. Baca salawat ketemu. Sakit, bacakan salawat. Kenapa? Iyaro ko to malasa, Bapak Ibu, diizinkan kita melakukan pengobatan tiga. Satu ilmiah, dua ilahiyah, tiga alami. Silakan kita lakukan. Tapi de'na gaga cotanre posisinna ketika kita mengobati secara ilahiyah. Alami bisa, ilmiah bisa, tapi matanre posisinna ilmiah. Iya ku mapeddi ulue, manreki Pramex, itu ilmiah. Ilmiah. Mapeddi ulue. Ifaruka tilolo. Itu alana. Mapeddi ulue. Yattenningi ulue, ibacangi Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Itu ilahiyah. Magi namatanre posisinna iyaro ilahiyah? Nasaba narekko maufekki fale nafaja, faja toni peddi ulutta, lolongeng toni appalang, magi bismillah ibacana. Bisa kita lakukan ketiga-tiganya. Alami, ilahiyah, ilmiah bisa. Tapi dia nggak tanre posisinya iya. Makanya ada satu tempat, engka seddi kampung, pura patetto klinik, masino-sinoi pengunjungnge to malasa hadir. Ternyata diteliti, iyaro ko malasai tauwe koro, engka yolo ikhtiar napapole. Ada usaha yang dilakukan. Yakko malasai anakna, masemmeng anakna, tappa sempajang napatettong. Tappa sempajang napatettong. Mulai engka nakapakkai papole. Nafaddi ulunna lakkainna, sempajang sunna bini. Na mapeddi ulunna anakna, massempajang sunna itu. Masemmengi anakna, pas sempajang sunna. Selain seddi kampung ero, iyaro namangka Bapak Ibu, tappa engka malasa keluargana, didirikan sholat. Napatettongi sempajang sunna dua rakaat. Yakui ibukkai Akorangnge di juz 1 itu di surah Al-Baqarah, ada lafaznya itu, "Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah." Sininna to mateppe'e, jadikan sholat dan sabarmu sebagai penolongmu. Berarti wedding jaji tamapi. Nengka lo sappa solusi dia sholat, massempajang. Massempajang. Iyanatu kelena agamata idi, engka sempajang sunna, wedding jaji bagiangngi pole mello tuluki ri Puang Allah Ta'ala melalui salat sunat itu. Ri sesena Nabitta riwajikeng, tapi umma'na disunnakeng. Yakku engka to macipi-cipi pakkalinoanna, dirikan salat sunat duha. Jadi penolong. Bagi Nabi itu wajib, tapi kita umatnya sunnah. Naseng gurutta tette 7 wedding pigau dua rakaat. Lo dare'e dua rakaat lo, lo kantoro dua rakaat lo. Sempajang sunna duha. Yakku matinuluni mammoli weddinni patetto iye. Yakku malewa-lewani jokka moli weddinni yakkamalaki iye. Kanja'na sempajang duha e. Allahumma inna duha duha. Parellu duanna makessing e. E Puang, ku dalle'ku kampiku langi tapanonnoroka. Ku kampiku tanae tapacomboroka. Yakku mabelai tapacewerika. Yakku masussai tapalommaka. Perluna sempajang sunna duha. Apalagi di surat lain, yakku engka to nasedding-sedding alena mega dosana, ada salat sunat tobat. Yakku tikkai ada salat sunat bintang hujan. Jadi jadikan sholat sebagai penolong. Ipalessu denre, yakku malasai se kuro kampongnge anakna, takko massempajang sunna adepa nasau, dia pakai ikhtiar kedua. Aga ikhtiar kedua? Mala uwai ku kacae nabacangi Akorang. Ikhtiar keduanya. Mala uwai ku kacae nabacangi Akorang. Yakku fura nenung depa najjappa, ikhtiar ketiga masih ada. Aga ikhtiar ketiga? Massidekkai. Iyanatu nanti dari engkalinga, urai to malasamu namu massidekka sibatu. Engka napura rampe Bapak Ibu e. Maccenni mabbura, eppa sulapa, tapi de'pa gaga perubahan anakna. Tapi nappasengengi pappasenna siddi panrita makkeda akkamalakengngi, akkamalakengngi tellu juma. Assidekkako juma-juma, tellu juma. Insya Allah engka perubahan ko anakmu malasa. Semakin hari semakin sehat. Makkeda haga upapole. Makkeda juma pertama mele ko jokka passade passidekkamu. Makkeda iga no sidekkai? Makkeda sidekkai datunna setangnge ku jumae. Makkeda iga nero? Kede mele ko majjuma. Mele ko majjuma. Yakku menreni pakkatobbai ri mimbara'e, gili ko ri salio, yakku engka muita tetto kiwana manarai sidekkai datunna setangnge. Maka Jumat pertama, menre pakkatobba engka tongeng tellu saliweng. Ceddi maccarita, ceddi mattole, ceddi mappattoba. Natanra-tanrangi memang makkeda iya. Pura Jumana sidekkai. Lesu bolana engka perubahan anakna. Engka perubahan ceddi. Dua pi Jumana, sedua pi Jumana. Makkeda aga sinapurani. Naseng Jumat kedua. Jokka siko musidekkai datung setang. Makkeda pege. Makkeda ku menre pakkatobba ri mimbarae, gili kuli munri. Kungkami tasanre kuli ri matinro, sidekkai datuna setang. Tanya cuma ini, memoli. Jadi menre pakkatobbae, gilingi limonri, engka tong kita matinro. Pura majjuma, nasidekkasi. Makkeda tu sidekka, "Kedoni tu? Kedoni tu?" Kede tarung tala bawang. Magi nakkeda kedoni. Ternyata yang motor dia terima carita, tama kelang, sila mati. Tapi lesu di bolana, engka si perubahan, anak, tak tambah perubahan. Terakhir, sidekka ku Jumat ketiga. Makkeda iga si? Makkeda mele ko masigi. Iya ku purani massempajang Jumata we, jokkano tudang ku babanna masiji. Niga tappetta-petta medde magatti tikkengngi aje datuna setangnge. Natikkeng tongeng, engka tong messe. Ternyata iya matoro pale. Iya matoro coba cerita tama tudang matinro pura bersellu kok di mende. Iya siro nasidekkai. Barakka'na passidekkae Bapak Ibu. Nassabari passidekkana nasada dia tauwe. Makkeda ternyata selama ini mancaji datunna kappa de setangnge ri sedding. Akhirnya dirubah. Narubah total. Barakka'na to passidekkana, alhamdulillah, sehat-sehai anakna ku bola. Ini sedekah. Aja ni iurekang persoalan manfaatnya luar biasa itu. Jadi majelis taklim ganjil senna ni ya kulabe tassesso de nengka nassidekka namu cedde mana. Terutama ku pura massempajang subuh usahakan massidekka. Pangka tu malaika mello doang tu massidekka ki pura massempajang subuh. Ele engka tu malaika mello doang ki assidekka lalo ki. Engka makkeda ustaz de gaga di, nero passidekka tennia bawa di. Iya ku motoki subuh-subuh, ita bali bolata cawa-cawa caberu, passidekka iya tu. He. Tennia makkeda Nabitta. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Cawa caberumu ku padammu rupa tau, passidekka. Jadi ko de gaga di, oto-otoni ko de gaga tuli cawa-cawa ko bali bola. Passidekka iya tu, passidekka. De nisseng tauwe makkeda magi isenna dompe de. Iya ku tuli macawa-cawa ki, tuli makkeda mite mega ro duina. Sedekah Bapak Ibu, sedekah. Ikhtiar sudah ketiga. Belum berhasil depa nabarisi denre dana seddi kampong ye. Maka dia pakai ikhtiar keempat. Aga ero? Naperbanyak istighfar. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Karena ternyata pale weddingngi malasa seddi tau narekko mega dosa naboko ke lalenna watakkalena. Asbab istighfarnya ini, taccedde-taccedde weddingngi menjadi menggugurkan dosanya, akhirnya manjau. Iya ku de paling napaja dipakai terkelima, cani minum. Cani. Kaita tu matu de kena sare cani. Iya ku bunga jaja na pale ke cani. Supaya macenning adanna matu ko maloppoi. Ko matu makanja senna pappagurunna. Jadi ro tomatoatta rawa-rawa madecengi, jampa-jampangi madecengi, macca senna tu mabbere pendidikan ku anakna. Iya ku natojangi anakna itu tomatoatta riolo, iya ku matinro-tinroni, pelan-pelanni batena mattojang. Iya ku depa natinro nabbu-abbu. Iya ku matinroni pelan-pelan. Iya ku mammani tinrona passani tojangi. Maka ku deni gaga ero. Magi tanya indo na tojangi. Stop tojangi. Naccoba mintu malessi mataru. Itu orang tua mendidik luar biasa sekali. Mendidik orang tua luar biasa, Bapak Ibu di. Mappaguru bateta mabbali bola, nak, iya ku engka pattekkang ko beppa na pun rimangko. Aja mufalesu ko degaga misseri-seri. Napagguruki tomatoatta, walai nak, engka pedecengko, walai deceng. Jadi nakku kapang TKW de misseng-misseng, kudangi makkeda amurewamo malesungko mangko'mu, batena to mate pagguruki mabbali bola makanja. Te makkekkuwi tajangakka lo lesu lise'na, nau mangko'na taddetto. Detto gaga ko piro Indonesia kita he. Coba. Jadi inilah maulid penting supaya saling sedikit demi sedikit tattamba pemahamannya. Jadi aja lalo nengka makkeda maulid mappakkue, maulid mappakkue aja. Tapi kungka pudakki pale makkeda maulid mappakkue, poleangi tello. Makessing maulid, aga salahna maulid makessing. Tadi panitia sampaikan, ekspresi kita kecintaan kepada Rasulullah, kita mengenakan maulid. Bentuk cinta kita kepada Rasulullah, kita mengadakan maulid. Maddeppu-deppungengki silaturahim ri seri masijitta ye, siba kegiatan keagamaan. Di maulid inilah tattamba cadde-cadde pemahamangnge, terutama pemahamanna yalengki makkunrai. Nasaba makkunrai biasa mega tu usaha-usaha yang tidak sesuai dengan syariat. Ya, sedikit-sedikit apa lagi. Nalo sale bolana, tama yolo ko tengnga bolana. Tapi senna abdi majelis taklim, nalo sale bolana, langsung ni nabaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah." Magi nappakro, maraji ni macce majelis taklim. Aga pole. Nalo sale bolana nabaca, "Bismillahi tawakkaltu alallah." Yakko pole engka makkeda tomatoa, "Congako nak mita coppo bolamu, de magaga yaccueri." Magi yakko ita coppo bola nengka maddumpu, berarti engka api tu de napedde. Itu tujuannya. Itu tujuannya. Jadi majelis ini sedikit demi sedikit menambah pemahaman kita. Majelis taklim e de gaga keyakinan ero makkeda esso mappakkui maja, esso mappakkui makessing, de gaga ero. Makessing maneng esso mage, aktif majelis taklimnya. Matinulu ni lokka pengajian. Majelis taklim de gaga tu ipasijama sempajanna padahal pole bila ogi mi jokka Sengkang. De namemenuhi syarat. Mage, aktif ni majelis taklimna. Majelis taklimna aktif ni, de nengka nacetta sempajangnge. De nengka nasalai sempajang, mage, aktif majelis taklimna. Majelis taklim pengajian setiap bulan matinulu ni maulid. De napasideppe sempajang loro na assarae. Engka tu ciceng majjenne do sempajang. Makkeda hebat ko iya tu. Ternyata pale Allah kuloni assara majjenne ni, massempajang loro ni. Ya kubur makkeda sellelo kana loro, tamani assara. Cocok ni seddi jenne sebbo sempajang. Tapi de lo dipabbiasa ero. Ayyu amali ahabbu ilallah, as-salatu ala waqtiha. Amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, yakku tama wettu to massempajang. Tennia tama, de natama wettu to massempajang subuh. Magi magatti semua massempajang subuh? Nawali ammaki pasa, Ustaz. Mappammula seddi to ka dia benang katoi saleng masaya. Pabbalumi salegi. Jadi hilangkan keyakinan itu, kita mau ditinggalkan, mau dihilangkan. Hadirkan keyakinan, Puang Allah Ta'ala malekki dalle, kitanya berusaha. Jadi maulid ini penting, bagian syiar Islam. Beberapa hari lalu saya di Leppangan, ini maulid menghidupkan Islam. Ipatu assalengetta, ipabbiasa nak tampil supaya nanti ada regenerasi yang baik. Dan maulid ini sedikit demi sedikit mendengarkan dan memahami bagaimana sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga muncul namanya cinta kepada Rasulullah. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pujika naseng Nabitta, sibawaka tama suruga. Mega senna ampe-ampena Nabitta, sipa-sipana Nabitta makanja maneng. Pa iyatu Nabitta icarita, de napada idi. Yakku Nabitta carita, pede icaritai, pede compoi decenna. Yakko idi pede icaritaki, taccedde-cedde pede compo jata. De Nabitta kanjana. Kalau kita manusia icarita, mulai carita wettunna sarjana makessing. Sebelum sarjana SMA makessing. Tapi wettunna SMP, pole manre ku kanting jalangkote di madumina wajah. Compo niro. Tapi Rasulullah semakin dicerita, semakin muncul kebaikannya. Bahkan Bapak Ibu, karena Nabi itu luar biasa senang. Ada satu buku itu Nabi namanya. Nah, cerita Nabi kita ketika ingin lahir, prosesnya sampai wafat, selesai wafat, ada 600, kurang lebih 600 halaman Nabi kita guna. Luar biasa Nabi kita. Bahkan ada satu buku lagi yang menceritakan tentang pribadi agung Rasulullah, hampir 200 halaman itu. Nacarita ro tentang Rasulullah, kepribadianna, cawa-cawana Nabitta, yakku manre Nabitta, yakku mabbicara Nabitta, yakku jokka-jokka Nabitta. Nacarita maneng ro hampir 200 halaman. Luar biasa Nabitta. De'pi ro gaga lagi, yakku irampe-rampe alabongeng Nabitta, akacongengna Nabitta, kedermawanan Rasulullah luar biasa. Yakku engka makkeda Nabitta makessing wajutta, takkana kessinna wajutta, alai. Tulega macceri. Kessinna motorota, alai. Kessinna HP-ta, alai. Kessinna sepedata, alai. Tulega macceri. Yakku de tulle macceri pada-pada iye, setidaknya yaddeppe-depperi di bawah. Pekko carana yaddepperi? Yaddepperi alabongenna Nabitta. Pega contona? Namuniro padatta rupa tau de nello, tapi engka bahasana, tappa yaleng. Hari Senin lalu saya maulid di TK Sengkang. Saya ke bagaimana sampaikan di Mesang juga. Leppaka ko warungnge. Makkeda punna warungnge, bere boleki mammauli atau nappiki lo jokka. Panita ero pantingka tello motoro. Iyaro email na pole gaga pole. Makkedani, bere nappiki lo jokka atau boleni mammauli. Makkeda, "Karo maksudna punna warungnge?" Loka makkeda, "Melo ditolana ko." Makkedami bawa, "Bere nappaki lo jokka mammauli atau lesuni?" Tapi makkeda, "Ka nulle nakenna cara mangkui." Jadi senna nona de mudani makkeda, "Ka olekki tello, macawe." Makkeda, "Oh, melo tello ya." De'ni nello. Jadi, yakku de tu pada-pada lakona Nabitta, mappakkuiro model pegau. Jadi, ku engka to lalo ri olo bolata na mega buana pauta, berapa kali sampaikan ini, makkeda to lalo egana buana pauta, yang miro napau, alengka to kan to maleng. De itu nalo makkeda alengka, makkeda mi egana buana pauta. Tapi ku makkedaki punna poe, mega memang. Au. De'pa taddepperi Nabitta. Deh, coba. Ya, memang apa, hanya seperti itu dulu, langkah-langkah kecil. Bapak dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, oh, Ibu, dan cakap dulu. Ya, oke, tambah cedde. Ya, kungkana kita tudang lawo apa jadi ceramah. Ayo, tudang lawo, pura lo kanan, lo kiri, lo kiri. Cakap dulu. Jadi Rasulullah sifatnya luar biasa sekali. Ampe-ampena makessing senna, maka hadirkan cinta kita kepada Rasulullah. De'pa ricarita lalengnge. Batena ku padatta rupa padanna rupa tau luar biasa. Rasulullah, maaf, maraja dampeng tu Nabitta. Rasulullah suka menolong sama manusia. Pura tengkalinga, tau buta natolong. Natolongi tau butae, napalesu bolana, de' napaja carita jai Nabitta, tau butae. Na batena Nabitta, pede carita ja, pede napakessingi batena mattulung. Coba. Apa itu hikmah kita mau ambil? Memberi hikmah kepada kita semua. Makkeda iya ku de' tu pada-pada Nabitta batena mattolong, Pak, saya yakin iya ku kampongnge, iya ku engka to itulung, nappa engkalinga na carita jaki, engka tu passesse kale modena, makkeda usesse aleku tulukko, mucarita jaka pale. Tapi Rasulullah tidak begitu. Semakin dia ungkit kejahatan Rasulullah, kejelekannya, semakin dia perbaiki cara menolongnya. Memberi hikmah kepada kita semua. Makkeda iya ku engka to pajariki, walei sibawa deceng. Iya ku engka to pajariki, walei sibawa deceng. Jadi ibu-ibu, iya ku engka informasi lettu, makkeda nacarita jako yanu, walei deceng. Ebburengngi indo beppa makkiring. Walei deceng. Atau setidaknya doakan orang itu. Elo doangengngi, nappagurungngi. Ini hikmah kita mau ambil. Sininna tomatoa malebbiku maneng hadir. Rasulullah tidak pernah menyinggung. Ya, ku dalam rumah tangganya, engka anre nebbu keluargana, takko de' namakessing nanre, de' nalopoi benena. De' naloko makkeda maneng ko je mebbu anre mappakko de'. Nassuro mulli benena nappa napacobangengngi. Hebatnya Rasulullah. Napacobangengngi ero anre nebbue, ya ku narasani benena sala ebbui, melo dampeni ku Nabitta. Kanja'na. Yulle ga macceri mappakkoe, mudah-mudahan yulle macceri. sebagai seorang suami. Bahkan di riwayat lain disampaikan bahwa Rasulullah ku lesu pada namatinro benena, de nalo ganggui. De nalo ganggui. De natampa tange'e, de naroroi bolae. De, natajengngi maseddinna keluarga. Rasulullah luar biasa ampe-ampena, Bapak Ibu. Mabbicara ampeki hebat, mabbicara ibadahki liwa hebatna. Ya, massempajang Nabitta, terkadang lebih daripada satu juz nala panguppu. De tulle maccue riro. Pajangangka satu juz, ya kungka masiji nappa nguppuro surah Yasin, tappa lele tu jamaah. Setolele, tolele, sappai nataina. Tapi ya, kudia tu pada-pada setidaknya ibadah kita perbaiki, Bapak Ibu, di. Pakessingi ibadahe. Tambe-tambe sempajang sunna terus sempajang lima wettutta. Pa itu sempajang sunnae, nateppangi matu sempajang lima wettutta engkae kekuranganna. Satu hadis sampaikan, "Ma min muslimin yusalli lillahi ta'ala." Niga seddi to mateppe massempajang 12 rakaat. Yang ini berapa masih saya sudah sampaikan. 12 rakaat. Napannennungeng papole 12 rakaat di luar salat lima waktu. Banallahu baitan fil jannah. Ribangungi bola ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Di manakah salat sunat itu? Empat rakaat sebelum salat duhur. Dua rakaat salam, dua rakaat salam. Dua rakaat sesudah salat duhur. Dua rakaat sesudah salat maghrib. Dua rakaat sesudah salat isya. Dua rakaat sebelum salat subuh. 12 jumlah. Empat rakaat sebelum salat duhur, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Dua rakaat sesudah salat maghrib, dua rakaat sudah salat isya, dan dua rakaat sebelum salat subuh. Ya kulle jaga si madeceng ye, matanre tu pallebbirenna, Bapak Ibu. Ya kutulle jaga 12, yaseng itu tullena jaga sempajang lima waktu. Ya ku melo diurutkan, tette nomor seddi sempajang lima waktu urutannya. Tapi nomor dua, iyanari sempajang sunnah urutannya nomor dua. Ya pura sempajang tasbih, tette urutanna urutan selanjutnya. Tongenni malebbi sempajang duhae, tapi urutan salat sunnah ini adalah urutan nomor dua. Magi na urutan nomor dua sempajang sunnah pole ri sempajang wajib? Nasaba iyena sempajang sunnah qabliyah ba'diyah, weddingngi tutuki sempajang lima wettutta engkai laksanakan sibawa de'na sukku. Bahkan engka guru tarampe, weddingngi mancaji patteppang, yaku engka tottoku linoi ballegani, na de'pa napapole sempajangnge. Selama itu ku mega sempajang sunnana, weddingngi matu natutuki iyatu wettunna to lino, mage mega sempajang sunnana wettunna sadar. Maka perbanyak salat sunat kita, di samping kita perbaiki salat wajib kita sebagai bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sininna tomatoa malebbiki maneng ke hadir. Hari ini kita berkumpul bersama-sama mencintai Rasulullah dan insya Allah saya yakin mentaati perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jaga madecengi, engka nalekki Puang Allah Ta'ala riasengi hidayah. Engka manekki tu tama masiji maka tuda-tuda madecengi. Bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah. Bentuk atturuta ri Puang Allah Ta'ala. Jaga-jaga madeceng. Piara-piara madeceng. Pekkoga carana piarai? Aja tapajai tuli celle ku masiji'e ki lalenna tassiminggue, ya ku de tulle lima wettu, setidaknya di antara lima salat itu engkaki celle ku masiji mabbere jama. Begitulah cara kita menjaganya. Karena Allah sampaikan, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir." To engka ruasi masiji, itu adalah orang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari kemudian. Masijita makessing, macantik, penuh kaligrafi, engka uki-uki Quran. Lebbi pi cantikna iya masiji, iya ku pede maruai bere jama'na. Pede maruai bere jama'na, ini seri siba madeceng. Engka sempajang bere jama ripapole. Iyana sempajang bere jama maladde nappato-pato kesenna kita. Olehnya itu saya pesankan terutama burane. Ibu, ibu, taparengerang-parengerangi lakkai tau mabbere jama di. Iya ku de nulle ku subuh ya, iya wenni Jumai. Wenni Jumai jokkaki pa mabbere jama wenni Jumai. Wenni Jumai tu pa isseng alemu, isseng tu aleku. Pa ibu-ibu macca tu mappadeceng. Dorong terus. Dorong terus. Pak, magana ganjinna ya ku macantik masiji, na makura bere jama'na. Tapi alhamdulillah ku sabbang paru Bapak Ibu, ibila-bila meni kungka masiji de na toli mawattunna, ibila-bila meni. De na siaga. Karena kita sudah mulai garap sedikit demi sedikit. Mana kungka masiji de na toli mawattunna, kita garap. Apa penyebabnya? Aga sabarenna de na toli mawattunna. Supaya magai, insya Allah ya ku tomanenni mawattunna sabbang paru, insya Insya Allah weddinni mancaji pattola bala ku tu kampongnge. Wedding toni mancaji laleng doa, turungngi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ko kampongnge, sehingga insya Allah mattuju laleng manengngi anak-anakta, mabbarakkai dalletta, mattuju manengngi taneng-tanetta, makessinni kuliangnge, magi barakka'na sempajang berjamaah. Narimakkuannaro 40 menit lewat 30 detik saya khidmah di tempat ini. Mari dan mari Bapak Ibu semua, namuni ro 3 jam maccarama, iya ko de'gaga tikke seddi mana, tentu kerugian. Iya ko engka masiji onro makkutana makkeda, agana tu mupolia pole mamoli, agana tapolia, tappa engka jamaah makkeda, tello Ustaz. Kada kaccoco ko tello polia, tapi rogiki ku iro ba, rogiki. Jadi ko lesuki matu, kita muhasabah diri, periksa diri kita, makkeda aga ro wedding rupa pole supaya napojika Puang Allah Ta'ala, napoji tokka Nabitta. Paressa-paressa aleta. Aga ro wedding papole, napojika Puang Allah Ta'ala, napoji tokki Nabitta. Pa iya ko dua na modala tattenni, napojini Puang Allah Ta'ala, napoji toni Nabitta, luar biasa ni tu modalatta tu ko linoe, lebbi pi luar biasana matu bokong tamawari ipapole untuk moloi akhiratna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa sampaikan pada hikmah maulid pada kesempatan kali ini menjadi jalan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba cau tona mita makkibas makkunrai. Mapallasenna ni kapang. Dan mudah-mudahan insya Allah, maulid tahun depan atau Isra Mi'raj, tattamba kipas e atau tassele mancaji AC, ya tergantung mani matu panitia aga kesepakatanna. Nasaba makessing mato je kipas mappake, makessing mato. Ya maina to mapella makke nasaba amegangetta hadir. Mabennengngi dua mi tokko yang waktu kecil. Tapi amegangetta hadir karena mapella, tapi insya Allah pellata makkakkue de' nasia-sia. Nasaba magi mapellaki ri gongkata pigau riasengnge deceng, peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benarnya datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salahnya itulah sifat kami sebagai manusia. Terima kasih mega-mega kepada seluruh jamaah dan kepada seluruh panitia atas kesempatannya melaksanakan kegiatan mengenalkan kepada kami membawakan hikmah. Mudah-mudahan menjadi jalan pengampunan dosa buat kita semua, dan mudah-mudahan majelis kita ini menjadi majelis pengampunan dosa. Addeppungetta yessoe makkoto matu kasi pada illo ri Puang Allah Ta'ala, makkoto matu napaddeppungeng manekki Puang Allah Ta'ala ri suruga pammasena. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.